compétition de la Coupe arabe. Il y a بزاف les équipes ملاح. Donc بزاف les équipes, donc nous عندنا groupe A, faut que نخرجوا deuxième tour ان شاء الله نكاليفيو. Le niveau, il faut élever le niveau de jeu. وان شاء الله بربي نكاليفيو ان شاء الله. La victoire تاع la Mauritanie, elle est pas volée, elle est très méritée sur le contenu du jeu. Après, la défaite à l'Égypte, c'est un accident de parcours. Donc à nous de se rattraper contre le Niger et إن شاء الله la qualification sur le prochain match. Donc les ambitions de l'équipe nationale, prendre match par match. Après, à nous de faire le maximum pour se qualifier jusqu'en finale et on va la gagner إن شاء الله بربي. الحمد لله استدعاني الناخب الوطني la 7 في المنتخب الوطني U20 عندها شهر جيت عيط لي من المنتخب الاستدعاء الجهوي بقسنطينه. الحمد لله جيت عندي شهر درت des stages في سيدي موسى. الحمد لله كنت في حسن ظن المدرب وهاني جينا لمصر نشاركوا في Coupe arabe. مستوى مليح كاين des équipes ملاح حنا تاني عندنا équipe مليحه بربي ان شاء الله نروحوا بعيد في Coupe d'Arabe. ما كنتش نستنى فيها الحمد لله دار فيا ثقه الناخب الوطني وعطاني la chance كنت في التشكيله تاع الفريق الوطني في مباراه مصر وبربي ان شاء الله نكون في حسن ظن الجميع. ان شاء الله نربحوا النيجر ونتاهلوا ونقدموا مستوى جيد باه نطلعوا النهائي ل Coupe arabe ونديوها بربي ان شاء الله. Vraiment différent de ce qu'on voit en France avec le niveau. Enfin, c'est le niveau africain est beaucoup plus physique qu'en France où on fait plus des passes, on fait tourner, etc. Et je trouve que en vrai c'est bien de jouer pour la sélection algérienne parce que ça permet d'améliorer son jeu. Et du coup, forcément, ça permet de m'améliorer. Bah, il y avait 0-0 jusqu'à la 94e. Donc au début, c'était à la 80e, on y croyait encore un peu, mais à la 94e, ça a commencé à être compliqué. Et bah, Bilal m'a fait la transversale et je sais pas, j'avais envie de marquer, j'ai dribblé, j'ai tiré et ça, comme ça, à l'instinct. C'est vrai, bah, on a eu plein d'occasions, on aurait pu marquer et gagner contre l'Égypte ou faire égalité. Après, c'était un manque de chance, hein, on n'a pas été assez décisif. Et je trouve qu'on méritait quand même de faire un meilleur résultat. Je pense que ça va le faire si on joue comme on a joué contre l'Égypte. Je pense que ça va le faire. Et au fur et à mesure des matchs, on joue de mieux en mieux, je trouve. On crée des automatismes et tout. Donc en vrai, je pense que ça va le faire et on va passer en quart. Là, l'Égypte, c'était un test. Et là, si on arrive à passer en quart de finale, on va affronter des équipes comme l'Égypte. Donc ça va être un vrai défi pour nous. Et on espère aller le plus haut dans le tournoi et peut-être gagner la Coupe arabe. Pour nos faiblesses, je trouve que on n'a pas, pour certains, on n'a pas fait beaucoup de stages ensemble, on ne s'est pas beaucoup entraîné ensemble. Donc on n'a pas des automatismes et tout pour jouer ensemble, vraiment comparé à d'autres équipes comme l'Égypte où eux, ça fait vraiment un an ils jouent ensemble. Donc je trouve que ça, on est un peu désavantagé par rapport à d'autres équipes. Mais je trouve que nos forces, c'est vraiment que tout le monde se donne à fond pour l'équipe d'Algérie, pour le drapeau, le logo, ouais, l'équipe. Et que même ça se voit à l'hymne national, tout le monde chante, tout le monde est à fond, même le staff, les joueurs sur le banc, tout le monde. Et que je sais que ça, c'est une grosse force et qu'on pourra aller loin dans le tournoi, إن شاء الله. مباراة مصر جاونا بزاف des occasions اللي ما عرفناش نتعاملوا معاهم وخاصة أنا جاوني deux occasions تاع but ما راطيتهم في زوج لا غالب. إن شاء الله في ماتش النيجر نعوضوهم ونحاولوا نسجلوا الأهداف. مستوى كأس العرب قوي ال niveau تاعهم تاع les équipes هنا كبير بزاف même حنا ثاني ال niveau تاعنا مليح وان شاء الله نروحوا بعيد في la Coupe arabe هذه. الفرق بين المنتخب تحت 17 سنة والمنتخب تحت 20 سنة هو الفرق تحت 17 سنة حضرنا بزاف، درنا des stages بزاف مع بعض وحضرنا للدورة تحت تاع كاس افريقيا اللي ما كانش الوقت ما سمحلناش باش نحضروا مع منتخب تحت 20 سنة وما درناش بزاف les stages. هذا هو الفرق بين المنتخبين. منافسة كاس العرب مليحة بزاف، فيها بزاف des équipes عندهم ال niveau مليح، وان شاء الله احنا نحاولوا نروحوا بعيد في هذه الدورة. ان شاء الله احنا نروحوا الماتش نيجر باش نربحوا ونتكاليفيو deuxième tour ونشرفوا البلاد، ولازم نربحوا باش نروحوا ال deuxième tour، وان شاء الله la suite نروحوا لما لا للنهائي ونفوزوا بالدورة ان شاء الله. تتعلم فيها مبادئ كرة القدم اللي ما كانوش في الفريق تاعك، وين تتدرب مرتين في اليوم اللي تسمح لك باش تطور روحك بزاف. يعني من اللي بديت انا تطورت بزاف الحمد لله.